Pamargin PPDB jalur keluarga kurang mampu undagan SMA SMK sampun puput ring tanggal 25 Juni. Kuota jalur puniki nincap dados 20% saingan sadurungnyane sane wantah 10%. Pamargin PPDB jalur keluarga kurang mampu utawi miskin undagan SMA SMK negeri kamargiang saking tanggal 22 kantos 25 Juni. Salami tigang rahina, para sisia kasarengin walipun naftar nganggen jalur puniki. Yadiastun kuota ring warsane puniki nincap dados 20%, pikedeh krama nganggen jalur puniki taler kantun ageng. Manut anggota Komisi 4 DPRD Bali, Bagus Switra Wirawan, saking kawentenan SMA, SMK dados amongan provinsi, kuota jalur miskin PPDB nincap dados 20%, sane nyihnayang uratian pemerintah majeng krama tuara dahat ageng. Penerimaan sekarang kan di sini disebutkan ada jalur miskin ya, ada jalur tidak mampu itu kan sekurang-kurangnya 20%. Ya kalau lebih dari 20% kan tidak ada masalah. Mungkin kalau kuotanya pun habis ya nggak ada masalah sepanjang memenuhi kriteria, kriteria miskin, kriteria tidak mampu kan itu. Nah, ketika kriteria tidak mampu itu tidak memenuhi ya otomatis dibawa ke jalur zonasi kan begitu. Jadi itu. Nah, kemudian penerimaan murid pun sekarang pun sudah benar-benar diawasi secara baik. Jadi tidak ada lagi kelebihan menerima siswa atau tidak ada. Praktisi pendidikan I Made Gede Putra Wijaya maosang, nganutin Permendikbud nomor 14 warsa 2018, persentase kuota jalur keluarga kurang mampu PPDB nincap dados 20% saihang ring PPDB sadurungnyane sane wantah 10%. Pangupaya puniki katureksain dahat becik, nanging ring lapangan sane sida karancingang krama tuara prasaratipun akeh. Sakadi wenten keterangan satunggal sasih ngamolihang rastra, pacanggahanipun kaon saha pamikolih irerama nenten degdeg. Pangaptinipun mangda sisia sane ngranjing ring jalur puniki sayuwakti tuara. Apa, kuota miskin diperbesar oleh pemerintah ini kan dalam rangka memberikan kesempatan yang lebih luas kepada anak-anak miskin. Jangan sampai yang justru menikmati pendidikan di tingkat SMA, SMK itu lebih banyak anak-anak yang berasal dari kategori orang tua mampu. Apabila kuota ini tidak terpenuhi, maka tentu kuota ini harus dialihkan ke jalur zonasi, di mana Undagan selanturipun ring PPDB jalur keluarga kurang mampu SMA SMK wantah verifikasi pendataan ring jero soang-soang. Pengumuman jagi kalaksanayang ring rahina Wrespati tanggal 28 Juni sane jagi rauh. Suparyana, Bali TV.